Il était une fois un petit garçon qui avait parmi ses jouets une boîte en carton contenant 25 soldats de plomb. Ils se ressemblaient tous, sauf un qui n'avait qu'une jambe. Mais il se tenait tout aussi droit que les autres, sur son unique jambe. Le petit garçon possédait d'autres jouets, dont le plus gros était un château en carton. Devant le château se trouvait un groupe de petits arbres, à côté d'un lac fait d'un miroir rond, où nageaient 2 cygnes de cire. Près du portail du château, il y avait le plus beau jouet de tous, une petite danseuse en carton. Elle portait un tutu de fine mousseline, et sur le ruban bleu qui entourait ses épaules, brillait une magnifique paillette rose. La petite danseuse levait la jambe si haut que le petit soldat de plomb croyait qu'elle n'avait, comme lui, qu'une seule jambe. « Comme je serais heureux avec elle, » pensa-t-il. Mais hélas, elle vit dans un château, alors que moi, je dois partager une boîte en carton avec 24 autres soldats. À minuit, tous les jouets sortirent de leur boîte pour s'amuser. Une autre boîte rayée s'ouvrit brusquement, et un petit pantin surgit. Il grogna en direction du petit soldat de plomb. « Arrête de regarder la petite danseuse !» Le petit soldat de plomb ne répondit rien. « Très bien, tu verras demain matin ce qui va t'arriver. » De fait, le lendemain matin, le petit garçon plaça le petit soldat de plomb sur le rebord de la fenêtre. On ne saura jamais si ce fut le vent ou le pantin qui le poussa, mais soudain, le petit soldat de plomb bascula par la fenêtre et tomba sur les pavés humides de la rue. Lorsque la pluie s'arrêta, 2 petits garçons qui passaient par là et s'amusaient dans le ruisseau découvrirent le petit soldat de plomb. « Faisons-lui un bateau en papier !» Ils mirent alors le petit soldat de plomb dans le bateau en papier, et bien qu'il eût très peur, le petit soldat de plomb resta immobile, les yeux fixes, sans broncher, le mousqueton sur l'épaule, tandis que le bateau s'engouffrait dans un grand égout noir. Il faisait très sombre dans l'égout. Si seulement la petite danseuse était avec moi, ce serait un moindre mal, se disait le petit soldat de plomb. À ce moment précis apparut un gros rat d'égout, qui courut à côté du bateau en criant « Votre passeport, s'il vous plaît !» Le petit soldat de plomb resta muet et serra son fusil encore plus fort. Le rat d'égout cria au fétu de paille et au bout de bois qui flottait au fil de l'eau « Arrêtez-le, arrêtez-le, il n'a pas son passeport !» Mais dans son petit bateau de papier, le petit soldat de plomb filait, entraîné par le puissant courant. Il déboucha soudain en pleine lumière. L'égout se déversait dans les eaux tumultueuses du grand canal. Le bateau tournoyait sans cesse et se remplissait d'eau. Le petit soldat de plomb restait quand même au garde-à-vous, et lorsque le bateau commença à sombrer, il pensa « Je ne reverrai plus jamais la jolie petite danseuse. » Puis le bateau se disloqua, et le petit soldat de plomb fut entraîné de plus en plus profondément dans un tourbillon d'écume. Il fut happé par la mâchoire d'un très gros poisson et se retrouva au fond de son estomac. Il faisait de plus en plus noir et le petit soldat de plomb était de plus en plus à l'étroit, mais il restait toujours impassible. Il était couché sur le dos, bravement, le mousqueton sur l'épaule. Soudain, le poisson bondit, se mit à tourbillonner dans l'air et retomba brutalement sur l'herbe. Il venait d'être pêché. Quelques instants plus tard, une vive lumière inonda le petit soldat de plomb lorsqu'on ouvrit le poisson pour le manger. Imaginez sa surprise quand il entendit crier « Oh, c'est le petit soldat de plomb !» Le poisson avait en effet été acheté au marché par la mère du petit garçon. Le petit soldat de plomb se retrouvait miraculeusement dans la maison d'où il était tombé avant ses aventures nautiques. À nouveau, il se tenait bien droit, comme avant, sur la même table et dans la même chambre. Et là, toujours à côté du portail du château, il y avait la jolie petite danseuse. Elle n'avait pas bougé, elle non plus, et le petit soldat de plomb eut envie de pleurer de joie. Leurs regards se croisèrent, mais ils gardèrent le silence.
Tout d'un coup, le petit garçon prit le petit soldat de plomb et le jeta brutalement dans le feu. Pour rien, sans aucune raison, comme le font parfois bêtement certains petits garçons. Au cœur de la terrible chaleur, le petit soldat de plomb regardait maintenant la petite danseuse. Et elle le regardait. Et bien qu'il se sentît fondre peu à peu, il restait impassible, tenant son mousqueton fermement contre sa petite épaule. C'est alors que la porte de la chambre s'ouvrit et que le vent souffla sur la table, souffla si fort qu'il emporta la petite danseuse. Elle s'envola comme une fée et tomba dans le feu à côté du petit soldat de plomb. Les flammes redoublèrent de plus belle et elle disparut. Le lendemain matin, quand on enleva les cendres froides de la cheminée, le petit garçon s'aperçut que le petit soldat de plomb avait pris en fondant la forme d'un cœur. Et sur ce cœur trônait tout ce qui restait de la petite danseuse, la paillette rose devenue noire comme une escarbille. Il était une fois un petit garçon qui avait parmi ses jouets une boîte en carton contenant 25 soldats de plomb. Ils se ressemblaient tous, sauf un qui n'avait qu'une jambe. Mais il se tenait tout aussi droit que les autres sur son unique jambe. Le petit garçon possédait d'autres jouets, dont le plus gros était un château en carton. Devant le château se trouvait un groupe de petits arbres, à côté d'un lac fait d'un miroir rond, où nageaient 2 cygnes de cire. Près du portail du château, il y avait le plus beau jouet de tous, une petite danseuse en carton. Elle portait un tutu de fine mousseline et sur le ruban bleu qui entourait ses épaules, brillait une magnifique paillette rose. La petite danseuse levait la jambe si haut que le petit soldat de plomb croyait qu'elle n'avait, comme lui, qu'une seule jambe. « Comme je serais heureux avec elle !» pensa-t-il. Mais hélas, elle vit dans un château, alors que moi, je dois partager une boîte en carton avec 24 autres soldats. À minuit, tous les jouets sortirent de leur boîte pour s'amuser. Une autre boîte rayée s'ouvrit brusquement, et un petit pantin surgit. Il grogna en direction du petit soldat de plomb. « Arrête de regarder la petite danseuse !» Le petit soldat de plomb ne répondit rien. « Très bien, tu verras demain matin ce qui va t'arriver. » De fait, le lendemain matin, le petit garçon plaça le petit soldat de plomb sur le rebord de la fenêtre. On ne saura jamais si ce fut le vent ou le pantin qui le poussa, mais soudain, le petit soldat de plomb bascula par la fenêtre et tomba sur les pavés humides de la rue. Lorsque la pluie s'arrêta, 2 petits garçons qui passaient par là et s'amusaient dans le ruisseau découvrirent le petit soldat de plomb. « Faisons-lui un bateau en papier ?» Ils mirent alors le petit soldat de plomb dans le bateau en papier, et bien qu'il eût très peur, le petit soldat de plomb resta immobile, les yeux fixes, sans broncher, le mousqueton sur l'épaule, tandis que le bateau s'engouffrait dans un grand égout noir. Il faisait très sombre dans l'égout. Si seulement la petite danseuse était avec moi, ce serait un moindre mal, se disait le petit soldat de plomb. À ce moment précis apparut un gros rat d'égout, qui courut à côté du bateau en criant « Votre passeport, s'il vous plaît !» Le petit soldat de plomb resta muet et serra son fusil encore plus fort. Le rat d'égout cria au fétu de paille et au bout de bois qui flottait au fil de l'eau. « Arrêtez-le, arrêtez-le! Il n'a pas son passeport !» Mais dans son petit bateau de papier, le petit soldat de plomb filait, entraîné par le puissant courant. Il déboucha soudain en pleine lumière. L'égout se déversait dans les eaux tumultueuses du grand canal. Le bateau tournoyait sans cesse et se remplissait d'eau. Le petit soldat de plomb restait quand même au garde-à-vous. Et lorsque le bateau commença à sombrer, il pensa « Je ne reverrai plus jamais la jolie petite danseuse. » Puis le bateau se disloqua et le petit soldat de plomb fut entraîné de plus en plus profondément dans un tourbillon d'écume.
Il fut happé par la mâchoire d'un très gros poisson et se retrouva au fond de son estomac. Il faisait de plus en plus noir et le petit soldat de plomb était de plus en plus à l'étroit, mais il restait toujours impassible. Il était couché sur le dos, bravement, le mousqueton sur l'épaule. Soudain, le poisson bondit, se mit à tourbillonner dans l'air et retomba brutalement sur l'herbe. Il venait d'être pêché. Quelques instants plus tard, une vive lumière inonda le petit soldat de plomb lorsqu'on ouvrit le poisson pour le manger. Imaginez sa surprise quand il entendit crier « Oh, c'est le petit soldat de plomb !» Le poisson avait en effet été acheté au marché par la mère du petit garçon. Le petit soldat de plomb se retrouvait miraculeusement dans la maison d'où il était tombé avant ses aventures nautiques. À nouveau, il se tenait bien droit, comme avant, sur la même table et dans la même chambre. Et là, toujours à côté du portail du château, il y avait la jolie petite danseuse. Elle n'avait pas bougé, elle non plus, et le petit soldat de plomb eut envie de pleurer de joie. Leurs regards se croisèrent, mais ils gardèrent le silence. Tout d'un coup, le petit garçon prit le petit soldat de plomb et le jeta brutalement dans le feu, pour rien, sans aucune raison, comme le font parfois bêtement certains petits garçons. Au cœur de la terrible chaleur, le petit soldat de plomb regardait maintenant la petite danseuse, et elle le regardait. Et bien qu'il se sentît fondre peu à peu, il restait impassible, tenant son mousqueton fermement contre sa petite épaule. C'est alors que la porte de la chambre s'ouvrit et que le vent souffla sur la table, souffla si fort qu'il emporta la petite danseuse. Elle s'envola comme une fée et tomba dans le feu à côté du petit soldat de plomb. Les flammes redoublèrent de plus belle et elle disparut. Le lendemain matin, quand on enleva les cendres froides de la cheminée, le petit garçon s'aperçut que le petit soldat de plomb avait pris en fondant la forme d'un cœur. Et sur ce cœur trônait tout ce qui restait de la petite danseuse, la paillette rose devenue noire comme une escarbille. Il était une fois un petit garçon qui avait parmi ses jouets une boîte en carton contenant 25 soldats de plomb. Ils se ressemblaient tous, sauf un qui n'avait qu'une jambe. Mais il se tenait tout aussi droit que les autres, sur son unique jambe. Le petit garçon possédait d'autres jouets, dont le plus gros était un château en carton. Devant le château se trouvait un groupe de petits arbres, à côté d'un lac fait d'un miroir rond, où nageaient 2 cygnes de cire. Près du portail du château, il y avait le plus beau jouet de tous, une petite danseuse en carton. Elle portait un tutu de fine mousseline et sur le ruban bleu qui entourait ses épaules, brillait une magnifique paillette rose. La petite danseuse levait la jambe si haut que le petit soldat de plomb croyait qu'elle n'avait, comme lui, qu'une seule jambe. « Comme je serais heureux avec elle !» pensa-t-il. Mais hélas, elle vit dans un château, alors que moi, je dois partager une boîte en carton avec 24 autres soldats. À minuit, tous les jouets sortirent de leur boîte pour s'amuser. Une autre boîte rayée s'ouvrit brusquement, et un petit pantin surgit. Il grogna en direction du petit soldat de plomb. « Arrête de regarder la petite danseuse !» Le petit soldat de plomb ne répondit rien. « Très bien, tu verras demain matin ce qui va t'arriver. » De fait, le lendemain matin, le petit garçon plaça le petit soldat de plomb sur le rebord de la fenêtre. On ne saura jamais si ce fut le vent ou le pantin qui le poussa, mais soudain, le petit soldat de plomb bascula par la fenêtre et tomba sur les pavés humides de la rue. Lorsque la pluie s'arrêta, 2 petits garçons qui passaient par là et s'amusaient dans le ruisseau découvrirent le petit soldat de plomb. Faisons-lui un bateau en papier.
Ils mirent alors le petit soldat de plomb dans le bateau en papier, et bien qu'il eût très peur, le petit soldat de plomb resta immobile, les yeux fixes, sans broncher, le mousqueton sur l'épaule, tandis que le bateau s'engouffrait dans un grand égout noir. Il faisait très sombre dans l'égout. Si seulement la petite danseuse était avec moi, ce serait un moindre mal, se disait le petit soldat de plomb. À ce moment précis apparut un gros rat d'égout, qui courut à côté du bateau en criant « Votre passeport, s'il vous plaît. » Le petit soldat de plomb resta muet et serra son fusil encore plus fort. Le rat d'égout cria au fétu de paille et au bout de bois qui flottait au fil de l'eau « Arrêtez-le, arrêtez-le, il n'a pas son passeport. » Mais dans son petit bateau de papier, le petit soldat de plomb filait, entraîné par le puissant courant. Il déboucha soudain en pleine lumière. L'égout se déversait dans les eaux tumultueuses du grand canal. Le bateau tournoyait sans cesse et se remplissait d'eau. Le petit soldat de plomb restait quand même au garde-à-vous. Et lorsque le bateau commença à sombrer, il pensa « Je ne reverrai plus jamais la jolie petite danseuse. » Puis le bateau se disloqua et le petit soldat de plomb fut entraîné de plus en plus profondément dans un tourbillon d'écume. Il fut happé par la mâchoire d'un très gros poisson et se retrouva au fond de son estomac. Il faisait de plus en plus noir et le petit soldat de plomb était de plus en plus à l'étroit, mais il restait toujours impassible. Il était couché sur le dos, bravement, le mousqueton sur l'épaule. Soudain, le poisson bondit, se mit à tourbillonner dans l'air et retomba brutalement sur l'herbe. Il venait d'être pêché. Quelques instants plus tard, une vive lumière inonda le petit soldat de plomb lorsqu'on ouvrit le poisson pour le manger. Imaginez sa surprise quand il entendit crier « Oh, c'est le petit soldat de plomb !» Le poisson avait en effet été acheté au marché par la mère du petit garçon. Le petit soldat de plomb se retrouvait miraculeusement dans la maison d'où il était tombé avant ses aventures nautiques. À nouveau, il se tenait bien droit, comme avant, sur la même table et dans la même chambre. Et là, toujours à côté du portail du château, il y avait la jolie petite danseuse. Elle n'avait pas bougé, elle non plus, et le petit soldat de plomb eut envie de pleurer de joie. Leurs regards se croisèrent, mais ils gardèrent le silence. Tout d'un coup, le petit garçon prit le petit soldat de plomb et le jeta brutalement dans le feu, pour rien, sans aucune raison, comme le font parfois bêtement certains petits garçons. Au cœur de la terrible chaleur, le petit soldat de plomb regardait maintenant la petite danseuse, et elle le regardait. Et bien qu'il se sentît fondre peu à peu, il restait impassible, tenant son mousqueton fermement contre sa petite épaule. C'est alors que la porte de la chambre s'ouvrit et que le vent souffla sur la table, souffla si fort qu'il emporta la petite danseuse. Elle s'envola comme une fée et tomba dans le feu à côté du petit soldat de plomb. Les flammes redoublèrent de plus belle et elle disparut. Le lendemain matin, quand on enleva les cendres froides de la cheminée, le petit garçon s'aperçut que le petit soldat de plomb avait pris en fondant la forme d'un cœur. Et sur ce cœur trônait tout ce qui restait de la petite danseuse, la paillette rose devenue noire comme une escarbille.